kohale katuse ehitama, et näeks rahulikult enda vära poolele. See tähendab siis seda, et Tammeka ründab siis vastu päikest. Kõik on hästi. Teniste tõstab. Mätas pääseb löögile. Mätas pääseb nii palju löögile, et saab kätte penalti ja siit tuleb ka kollane kaart Tanel Tambergile. Ja 45. minutil poole ja kõige viimasel minutil teenib Kevin Mätas Tammekale penalti ja tundub, et läheb seda ka ise lööma. Ja Tammeka... Läheb seda kohtumist juutima. Kevin Mätas saadab Raideri ühele poole ära ja ise lööb teisele poole. Ja ei saa öelda, et Tammeka ei vääriks seda edasiseisu, eduseisu. Poole ja teine pool on selgelt olnud nende oma. Ja väga-väga palju võimalusi on teenitud. Esimesest nurga lõigist midagi tulnud. Nüüd välja saab veel ühe korra senderdada. Nüüd tuleb ja nüüd Tanel Tammik. Kahe kordistab Tammeka eduseisu. 1-0 pealt, 2-0 peale. Esimene teise poole lõpus, esimese poole lõpus, teine teise poole alguses kohe ja Kalev. Kalev on nüüd ikkagi juba rongi all natukene. Väljalt väga hea pall. Jakovlev senderdab. Mihailov ja saab Kalev esimese tagasi. Esimene on nüüd käes. Ja ollakse poolel teel. Avanust mitte Mihailov on ju pingil, vaid Ramo Sillamaa, kes tema semel sees on. Mätas selle jooksu peale. Mätas nüüd ei ole sulu seisus, aga oi kuidas eksib Raider. Ja tulebki mängu teine penalti ja taas teenib selle Mätas. Ja huvitaval kombel abikohtunik ei tõstnud lippu. Abikohtunik, kes oli olukorra kõrval, tema jaoks oli kõik. Võibolla see värav, potentsiaalne värav midagi muudaks. Aga Mätas läheb. Ja lööb teisele poole. Ja Raider hüppab taas valele poole. Ja Kalev on 3-1 ees. Mätas lööb oma tänase teise. Ja mõlemad on ta löönud ise enda teenitud penaltite järel. Liiga debüüdi. Ja kas Rimmelile ka kohe pannakse ja pannakse jalge vahelt. Henri Käblik, kes tuli just sisse, lööb Maiko Rimmelile, kes tuli ka just sisse jalge vahelt alustuseks. Ja Käbliku esimesed puuted tõid tale värava ja Maiko Rimmel esimeseks puuted. Tamberg proovib ja tuleb veel ja saab Kalev veel ühe tagasi. Daniil Petruunin tänab publikut ja suuremaks tähistamiseks ei lähe. Aru saadab ka sellepärast, et Kalevil on kiire, aga lüüa on vaja veel kaks väravat. Korralik kuul alasenese kindlalt väljakul. Tema sünniaasta siis 2005. Puri. Ja jääb Käbliku puri. Käblik veel ja Henri Käblik! Tammeka 5. värava. Number 21. Henri Käblik tuleb, näeb ja võidab täna. Pingilt. Ja see tähendab seda, et Tammeka kirjutab 6. korda. Sellel hooajal endale võidupunktid tabelisse annabki Ošomkov lõpu vile. Tammeka 5 ja Tallinna Kalev 2 ning Tammeka 5-st 4 väravat lõid siis kahe peale Kevin Mätas ja Henri Käblik.